Delhi pen kewang a container a truck Borpothar police checking gate along kachingna. Karbi Anglong pen ang tanana thengpi pon longle KSA. Assam along non kedobom district police sarkar pen keripon. Lumarchi teronarong along hen ubahi kacetakpon. Matijong ni paing kora sirkep arni ada porphai phora cheti malom kaike ason Borpotharai komsai khiatum kelang chari ke padopon berajok Delhi pen kebang a container a truck aron re pen sikhor ke banajok Borpotharai komsai khiatum pen nep ingnang pon. Lason si bangso truck Dimapur anatsi ki pon jipu sipachini pon sikhor ke hithi kula dalong tame long pon bon si tame Delhi pen kewang a container a truck aron re pen kewana sikhor aphan kepang thek thek the derji aphan pura alu along ke gas stove pressure cooker hai hui si kewan pusi paklang pon bon si tame Borpotharai komsai khiatum kiri ka kuruk asai cepaduk group penajok aron re pen kewan asikhor long pon lokhu lason si bangso along kaching nang cek abang pu atomamen lake Rasil Ali artaing korapli asar buramen Sarafat Ali arong lake Ujari Hasaspur Uttar Pradesh lapen Wasen Hafiz arta thongke brapli asar buramen Abdul Hafiz ahem Uttar Pradesh pusipang thekpon lapen thu kaching nang cek agari kepang thek aphai lake UP 10HT 8952 lasonsi isi kimang hu meme lake Delhi pen aron re pen kiwan asikhor Anaja kiding angbong ta alang litum koson sila an checking keong boy pitame nang kebarlong pop maputa nang humeme pusi cerok to katumpen ningjepon hanjang lang sa pen rajip sa rong pinang kilo birta Malong News. Bokajan district kes atom aniwang ta thengpi ke pon ka chonghua puthak birta arjulong si dilaya long paledamlo bangso along anam ke do sigona thengpi kebeng tang si thekdam longlo manghu meme alama bangke tebok teraita forest sai khia tum do mate sabit asai hemdo bonsi tamela hai thengpi kebeng long lokke manghu meme asai hemalong chedo clip po aporote sangti ke pon atragalong tangka cho en dun pen hor ok cho pupusi arbopon aniwang ta Dimapurana thengpi kang huatum thengpi ke pon do sitame forest sai khia tum thekdun long le chekrong thiputa Bokajan district KSA tumpen ningjepon KSA Bokajan District Ame Puraju Inglang Chunbang Desoi Teron John Lek Thelapen Arisang Hotum Ani Wang Tame Cherok Tokpen Thengpi Kipon Kang Hotum Apan Langdun Cari Jiputa Alang Litumpen Than Pachinipon Hanjang Lang Sopen Rajip Sonong Pinang Kilo Birta Malong News. Malong News Kelangararapan isi kenang sotnaya birta Arju Itha Nang Litum Kachini Igvek Nang Ji Abirta Asam Malong Non Kado Kabit District Hongkebra Phodo Bontanon ke district Hongkebra Sivetpo Plia district ke Assam Sarkar pen Pripon Daglopu Assam Chief Minister Pangdak Bontanglo Labangso Plia district lake Hojai Biswanath Bojali pen Tamulpur henlo Labangso aningkan arkoya cheklo pen Election Commission of India tum Assam Sarkar along constituency ke thakji alu along paletanglo Laswa jok arkoya cheklo pen ke Assam Sarkar tum Panchayat Ahawar Circle Office pen Chenglok Kelar Japan Election Commission of India pen inghapon po Laswa jok si sai jok je surihini ra ingkorahini aningkan ki jurahut lason asaimo dengnang kok lopusi Assam CM pen lamthe chepaklang pon Lapen ke lake nitum jongjung ale aphan kali BJP asong ke pangtangji aphan kali lake rad farman Hampang joini si Plia district pawenang kok lopusi kedam tang matijong ni phai thongkebrai siarni Delhi along pherang kyame ke phapona hut lamthe chepaklang pon bon talapuan penangan opposition atum ke lake rat chariale aphan CM claim tabaret lake alang inudvet cepathek dat binong lake BJP asong abidilang no pusi penangan opposition arat charia song jatum lamthe chepaklang pon non pen ke Hojai district ke Nogong district along si dodun po lason si Biswanath ke Sunitpur Bojali ke Borpetala pen Tamulpur ke Baksa district along si Paludun po. News Text Report Malong News. Hen ubay hikibila ke Karbia jutang barim lapen non puta penangan Karbia hawaralong ke hen ubay hikibi padopon bomlang
lason si karbia jutang humria song atumpian patir pipon si kedam tang Perea ceklo nipai ingkora trok arni lumarci teron arong along hen ubahi bipon lo hen ubahi kibi ajir ding hoilo lapen cetak melo pupen kedam tang matijong nipai thongkep rai si arni ke rong isi kado kabe hen ubahi cetak pon lo botalang sopen khorsing teron angkelo birta malong news rong mongwe along DLYC atumpian ason ke pathu ke padopon Socheng Thenta constituency arlo rongmong we pathu aklamalong matijong ni phai thongkep lapen thongkep raisi paninia farman ke pathu parong ro jaimek dengpon labangso jaimek dengpi langso youth club mate DLYC atumpen si che patir pipon lo aning kan wangason si non aphoita karbi kurpho angbong si ason ka pathu ka chepate padopon to Football, volleyball, pen cenglok ason ke pathu padopon ke pathu ke ceng arni karbiano termas council IMC kacherong pipi pen si ingpudun Langkang pen komol katharang kelo birta Malong News Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta